Suplicamos atentamente ocupar sus localidades en este teatro. Estamos a punto de iniciar esta ceremonia. Gracias. Buenas noches, damas y caballeros. Bienvenidos a la ceremonia de inauguración del 27º Festival de Danza José Limón y entrega del Premio Nacional de Danza José Limón 2013. Presiden esta ceremonia nuestras máximas autoridades gubernamentales y distinguidas personalidades del ámbito cultural. Ellos son: licenciado Mario López Valdés, gobernador constitucional del estado de Sinaloa. Señora Alma Sofía Carlón de López, presidenta del Sistema DIF Sinaloa. Licenciado Aarón Rivas Loaiza, presidente municipal de Culiacán. Licenciada María Luisa Miranda Monreal, directora general del Instituto Sinaloense de Cultura. Maestro Cuauhtémoc Nájera Ruiz, coordinador nacional de danza del Instituto Nacional de Bellas Artes. Maestro Héctor Chávez Fierro, fundador y director artístico del Festival Internacional de Danza José Limón. Maestra Andrea Margarita Tortajada Quirós, investigadora, ganadora del Premio Nacional de Danza José Limón 2013. Iniciamos esta ceremonia con un mensaje de bienvenida a cargo del presidente municipal de Culiacán, licenciado Aarón Rivas Loaiza. Buenas noches a todas y a todos. Con su permiso, señor gobernador Mario López Valdés. Con su permiso, señora Sofía, bienvenida de su viaje. Quiero, en primer lugar, ofrecer una calurosa bienvenida y felicitar ampliamente, a nombre del municipio de Culiacán, a los organizadores y participantes de este importante y reconocido festival internacional, Festival de la Danza José Limón. Para Culiacán es una verdadera fortuna tener la oportunidad de presenciar las expresiones artísticas de la danza contemporánea. Por eso recibimos con mucho entusiasmo y respeto a todos los participantes de nuestro país y del extranjero. Los culiacanenses estamos convencidos que toda expresión cultural y artística será siempre bienvenida, y de manera muy especial aquella que se expresa a través de la danza. Por eso, para el gobierno municipal, ser parte de un evento de gran tradición y reconocimiento como lo es el Festival José Limón es un motivo de celebración y orgullo. En Culiacán, como en el resto de los municipios del estado, compartimos un mismo interés por conocer